Hello, damtek hiam? Tua le tuni Kawlgam a dingin a nitak nai 9 hi, US lam a dingin a nitak a zingsang nai 9 le a lang lian hi na. Biakbuk le a thukham singkuang, biakbuk le thukham singkuang cih thu. Paikhiatna lian 25, 6, 7 tua teng hi na, ahi zongin a, a laizang bul pen a 26na kitel pen hi na, minute tam lo ding ahih manin a, a Lai Siangtho munte hong sim kei zaw ningin a Lai Siangtho mun gen ni na, a biakbuk a sunga om teng in a bangteng hong lak hiam? Thu um mi khat a dingin a biakbuk Topa in a Mosi tungah Sinai mual tunga a gen teng, Mosi in a ama i nungzui Israelte siampite tawh a lam, Topa in a i bangzah sau ding, bangcia pha ding, bangzah sang ding, bangzah niam ding, bangzah zai ding cia kipan Topa in a a hilh sitset a lamsak biakbuk ahih manin a, nakpi takin a, a thupi ahihna, ka et kik kik ciangin a Bible study in depth a thuk zaw in a ka kan takteh, a thei nuam pawlkhat ahi zongin a Pasian thu sungah, kha sungah hong kipsak ding, zungthuk hong kipsak ding ahih manin a tua lunggulh ka hih manin a tuni hong live kik hing cih Jesu min tawh hong zasak ing, lungdam ing. In a, a masa in a biakbuk i sunga om teng i gen masa ding a, tua ciangin a biakbuk a khiatna le tua a sungate i en ding cih tua hong gen masa ning. A masa in a biakbuk i lut takteh, a kilut tak ciangin a, a kituak masa pen, a kongkhak gei-a om masa pen ahih leh meihal biakpiakna tau ci-in a, Paikhiatna lian 27 a neu 1 ah Pasian in a Mosi kiangah a lam ding zia a hilh hih tengah a masa pen hi pah hi. Tua ciangin a tua meihal biakna tau a khen phei tak ciangin a, Paikhiatna 30, 17 pan et ciangin a, kisil nading sumngo kuang khat na bawlsak hi. Tua kisil nadingah khut le khe sil dingin a sianthona cihna hi in a, tua biakbuk sungah i tuah masak tegel hi pah hi. Tua ciangin a i lut phei tak ciangin a, tua biakbuk pen a sungah biakna tau khat om lai ahih manin a, tua biakna tau a lut theih nadingin a kinawk phei khat om a, tua kongvang kik khat ah biakbuk sung i lutna kongkhak khat om a, i lut masak pen meihal biakna tau, a nihna kisilna sumngo, tua ciangin a tua a sungah a dei biakbuk sung i lut takteh taklamah hih showbread kici in a, a Lai Siangtho, siampi Lai Siangtho 24, 5 pan na en leu cin, ompihna anlum ci in a, moh, ei pau in a ci leng moh 12 om hi. Hih moh 12 te in a Israel minam 12 a lahna hi a, tua ciangin a moh cih ciangin a bang a cih nopna hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho a cihna hi. Jesu in a kei pen nuntakna moh ka hi a cih mah banga hih moh pen Israel mi nam 12 a lak ahih mah bangin a moh i a lah nop pen nuntakna an khomun an ka hi a Jesu a cih tawh Thuciam Thak ah i muhna. Tua ciangin a hih candlestick ci in a meivak khuam ci in a ei Zolai in a tua pen a veilamah biakna tau sung i lut tak ciangin a, a veilamah kongkhak gei-ah om a, tua meivak khuam pen sagih om hi. Tua meivak khuam sagih in a bang lak nuam hiam cih leh Mangmuhna i et takteh a khatna pan na simsuk leu cin pawlpi sagih om ding hi. Smyrna ahi zongin, Ephesus ahi zongin, tuate, tua pawlpi sagihte a lahna hi a, ahih kei leh pawlpi a lahna hi. Tua ciangin a thukham singkuang tua, biakna tau mate, biakbuk sungah biakna tau om a, tua biakna tau sungah thukham singkuang kikoih. Tua thukham singkuang pen hih ah i muh mah bangin ah Pasian in ah Mosi kiangah a zaina, a thuk, a daina, a lamzia ding a hilh hi a, a tungah seraphim vantungmi lim bangin ah nih kimaituah in ah a nuai ensak in a koih. A sungah pen thukham nam 10, Pasian in ah Mosi tungah Sinai mual pan ah a piak thukham nam 10 om hi. Tua pen biakbuk sung i lut tak ciangin ah a masa pen ahi tua hi leh meihal biakpiakna, tua ciang a nihna kisilna kuang, sumngo kuang, tua khit ciangin ah biakna tau khat a tuam in ah na ki-um kik a, tua a ki-um kikna i lut takteh taklamah anlum, ahih kei leh khomun 12 om a, veilamah meikhuam ahih kei leh candlestick sagih om in ah, tua sungah lut phei leh mun siangtho hi in ah, mun siangtho le siangtho pen kicihna sungah hih thukham singkuang om hi cih tua gen masa nuam hang in ah. Tun ahih leh a lamzia, biakbuk kilamzia pen Paikhiatna 26 a neu 1 pan a simsuk leng kimusuk in ah ahi ding dan a tang 1 le 2 hong simsuk hi leng. Paikhiatna 26, 1 le 2 hong simsuk hi leng. Tua tham loin a kopin a kikhukkhau hoih tawh a kigandalna puan sawm le a dum, a dupsan le a ausan khau a kigan puan tawh biakbuk na bawl ding hi. Hoihtakin a kibawl kherub le kherubte tawh tua na bawl ding hi. Dalna puan a dung pi 40 le pi 2 hi ding a, dalna puan a vai pi 6 hi ding hi. Dalna puan khempeuh kikim ciat ding hi. Dalna puan a bawl uh takteh a dum, a dupsan le a ausan tua khala teng hi ding a, hih pen hih ci bangin ah, hih teng i muh mah bangin a kigan ci dih, ei pau in ah a kigan puan hi in ah, mal 10 hi ding hi. Teng a sim leng khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. 10 na bawl in ci. Tua ciangin ah kidalna puan 10-te pen a tungah vantung milim, serif lim a kigat ciangin ah siamganten a theih dingin ah, amau a theih ding a, a gat ciang ua lim a suai nop uh takteh tua a puan khaute tawh a khala a kibang lote helh in ah tua tawh a lim a lamsuk mah bangun, hih tengah zong tua lim, serif limte a kikal ah na guang ding hi ci-in ah hih puan khempeuh ah serif lim kihelhsak hi. A tungah i etteh khat le khat kimat lo hi napi in ah, tu-in ah khat le khat nga ta in ah kimatsak hi. Tua a kimatna a khiatna pen hih tengah en leng a nawl dungsuk ah khaudum tawh a bilvang na bawl ding hi ci. Hih a bilvang a cihte hih tengah a vuhna hi in ah, den a, tua hih a dalte ci ding maw, a puante pen a pek a pek a 10 bawlsak in ah, tua ciang tua 10-te pen kimatsak ding ci. Tua a kimatsakna pen bangci, a khaudum tawh ci. Hih tengah khaudum mate, khaudum tawh a bilvang a Lai Siangtho sungah puan khat tungah 50 ta vut hi ci. Bang hanga 50 ta vut hiam cih zong, Topa Jesu a sih khit, vantung a kah khit takteh ni 50 ni Kha Siangtho hong tuaksuk mate, 50 cih zong tua thupi khat. Tua hi in ah, hih bang hangin ah puan dum a puan a gatsakte, a dalna puante 10 gan phot in ah tua ciangah kimatsak se hiam cih leh, hih 10 puante pen bang a lak hiam cih leh, thu um mite a lak hi in ah, thu um mite pen pawlpi a lahna ahih manin, pawlpi khat le khat pen kikhui tuah ngiat ding. Mate, kikhui tuah ding in ah, kikhen lo ding, kiptak a kilen ding. Pawlpi kikhen cihte pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahihna, kikhen lo ding, bek tham lo a, a kip theithei a kimat ding, kikhih tuah ding cihna hi. Tua ciangin ah, Hih tengah Paikhiatna 26:15 pan i et takte khuampekte ci-in ah, hih tengah a khuampekte a zawl, mate a zawl, hih tengah a pai phei a zawl pen nga koihsak hi. Nga zong pen en leng Piancil panin ah thuhilhkikna nga bu nga teng pen mate, thukham Mosi gelh hi-in ah tua zong nga mate, hih thu nga, khuam nga, zawl nga. Tua ciangin ah a khuam ci ding maw, khuampek ci ding maw, a bang ci ding maw, a sing a bawlsak a pekte pen singkha hi ding hi ci. Singkha hi-in ah hih a pekte, a bang a umnate pen singkha hi-in ah, hih a zawlte zong singkha hi-in ah, ahi hang a zawl pen nga bawl in ah a phei ah paisak in ah, a phei ah a paisakna a hang pen hih a bangte pen den ciangin ah gen kik lai ni in ah, a kip theih nadingin ah a zawlte in ah nga tawh lensak hi. Tua ciangin ah a nuai ah i etsuk nop lai khat ah bang hiam cih leh, hih pen a khuam ahih kei leh a pekte hi a, singkha a pek a bawlsakte hi a, a nuai ah ei Zolai Siangtho ah bullen ci, khuampek khat bul ah bullen nih ta ci, bullen cih ciangin ah, Mangte bel socket zong ci-in ah, tua a khum nading mate, tua a nuai tawh kilet nadingin ah singpek khat ah socket nih ta, bullen nih ta koih in ci. Tuate bang hang hiam cih zong i gen to ding a, a thupi mahmah hi. Tua ciangin ah hih dena khuampekte, singkha a bawlsakte, hih a pualam ah a zawl kikoih ahi ve. A sungah pen kikoih lo in ah, a pualam ah a zawl nga ta kikoih maw. A lutna pen bang umsak lo ahih man a, a zawl nga, a veilam ah, a taklam ah zawl nga, a nung ah zawl nga ci-a koihsak in ah. Tua ciang a nuai ah, hih a nuai ah pen silver, sumngo tawh na bawl ding a ci. Dena bullen ci-a a koih, a tungah en leng hih bullente kikal le a nuai ah mate a ground kikal ah, a tungah a zawlte le lei kimat lo in ah, a tua kikal ah pen sumngo a foundation koihsak hi. Tua a foundation i thupitna zong den ciangin ah, a tawpna thukhupna i gen ding a. In ah dena puan a bawlsakte pen hih tengah a masa pen bang hi leh, kimatsak in ah, khat le khat kikhih bikbek in ah, sawm a bawl pen a vek a khau dum tawh bilvang 50 koih in ah, tua khat le khat khui tua in ah, tua khit ciangin ah, dena a tunga bang a ki-umte tungah khuh phei hi. Tua a khuh phei uh pen a puan in ah a langkhat le langkhat khen lo ding in ah, sa khat mate kikhen lo ding in ah, a sau a tungkhop ding a Pasian in ah Mosi tungah a hilh ahih mah bang a, hih a puan in ah a tua hih biakna tau sung pen a khuh zo ding a, a lang le lang a khuh zo ding a, a sauna kicing ahih man a, hih tengah a masa pen khuhsak. Tua ciangin ah a nuai ensuk lai leng 26 Paikhiatna ensuk lai hi leng pen tua hih dalna puante pen khala mate, keltar vun, tua ciang tuvun, tua ciangin ah King James Version a bel badger skin ci-in ah gamsa vun khat mate tua bangin ah na dupsak, bangci ding a, samza i nuh dan a mate a khala a kilaih thei dingin ah tuate na laih ding a na luh ding hi ci. In ah dena a tunga puan khat ta nga ta kikoih a, tua ciang a kigawm tua pen hih a tungnung pen a kikhuh hi in ah, tua ciang a nuai a te pen tutal le keltal vunte bang a Pasian ah a khala a daisak ci ni, a samza bang hi leh a nuhsak tua hi. Tua ciangin ah hih pen dena singpekte a ki-um khin ta hi a. Tua ciangin ah tua biakna buk, biakbuk sunga biakna tau khat a om mate mun siangtho sungah dei nih om in ah hih pen tua a kikal ah a deina kalaka mate curtain kici tua hi. Tua curtain a pen vantungmi lim nih, cherub lim nih, kici mah kimaingat in ah a nuai en kawmsak sam a, tua a lahnopna pen bang hiam cih leh vantungmite in ah thu um mite pen en suk den hi, hong en cing den hi, hong nusia ngei lo hi, hong mu den hi cihna lahna hi zong hi a. Tua ciangin ah hih a sung lamah, a sung tung nawh, a sung tawng nungah pen mun siangtho pen most holy place a kici a siangtho mun pen hi a. Tua tengah pen siampi lian pen khat kum khat a khat vei bek lut thei. Hih a siangtho mun a pualam zaw ah pen siampi bek lut thei. Inah hih tengah i etteh, hih pen a pualam pana a ki-en hi inah, dena a zawlte nga kikoih phei inah, tua ciangin ah singpek ci ding maw, a dal, sing khuampek maw, a Lai Siangtho kammal zat dan ci leng khuampek hih tengah kigualsuk inah, tua ciangin a nuai le a khuampekte kikalah a khan khat om, a kidal khat om hi. Tua inah bang lak hiam cih leh, a dang gensuk lai ven ni inah, hih tengah ken PowerPoint tawh ka bawl kik hi inah a telnop dinga, ahi zongin a themkhat paisuk lai hi leng. Tua i gen pen hih tengah most holy place a kicihna hih teng hi a, dena vantungmi nih inah a etna, tua serifte lim curtain tung a kigelh, a kisuaihna kheng phei leh tua siangtho pen mun tuak phei ding inah. Tua ciangin ah hih a laizang hih kikala pen siangtho mun hi inah. Tua ciangin ah hih tengah pen khutsilna, kisilna, sumngo kuang. Tua ciangin ah hih sumngo kuangah lut phei ding, hih buk sungah lut phei le pen taklamah showbread mate an lum om ding, veilamah meivak, meikhuam ahih kei leh candlestick om ding. Tua ciangin ah hih tengah kong panin ah a lut phei lian leh a masa inah biakpiakna, tua biakpiakna om hi. Inah hih tengah i gennop, Lai Siangtho a gennop bang hiam cih leh biakpiakna mun cih tak ciangin ah hih biakbuk cih tak ciangin ah bang limlak hiam cih leh Korin masa a lian 21. Korin masa a lian 3, sorry, a lian 3:16 sungah bang ci hiam cih leh Kha Siangtho tenna na pumpi uh pen Pasian biakbuk hi mate. Tua a cih mah bangah i nuntakna pen biakbuk cia Paul inah Korin masa lian 3:16 a gen mah bangah Pasian inah Mosi tungah tua dingte pen thuciam lui sungah a na lakkhol hi a, hih biakbuk i cih pen mihing khat i nuntakna, Pasian thu um mi khat nuntakna a lahna hi a, a masa penpen inah Pasian tawh i kizopna pen biakpiakna mun hi pah hi. Tua biakpiakna munah bangteng hi masa hiam cih leh mawhmaisakna om. Tua mawhmaisak nadingin ah Mosi hun inah siampite in bang hihsak hiam cih leh amau piakkhiatna piasak hi. Tua piakkhiatna bang hang piasak hiam cih leh amau tuu tawh, keel tawh ahi zongin ah amau hih zawhzah leh a mawhna uh tawh kituak inah tuate lei inah hih biakpiakna sisan tak masa hi. Mihingte zong pen thuciam thak sungah Jesu inah Calvary singkhuam tunga hong sihna sisan i ngah masang pen tua lo inah i khutsil hang inah na hoih i sem zong inah tua sisan lo tawh kisang thei lo ahih manah a masa inah biakpiakna pen Pasian inah eite hong mawhmaisakna, tua ciang inah nihna thu-um mite khat le khat mawh kimaisakna hi. Tua ciang inah lut phei leng hih tengah khutsilna a limlak a, ahi zong inah sumngo khisilna kuang hi inah, ahi zong inah tua online pan haksa mah hi mah ka bawl hi inah, tua munah kisilna cih ciang inah Kha Siangtho Jesu hong om khit ciang bek inah kisiangtho thei. Zan a i tep loh mana kisiangtho hi lo, zu i dawn loh mana kisiangtho hi lo inah, zu dawn lote, zan a tep lote siangtho hi lo zaw inah, a masa inah Jesu i sisan tawh a kisawpte pen a siangtho ding a kipan, a kipanpan hi inah, tua munah sianthona. Tua sianthona munah tampitak Lai Siangtho in pen detail gen kei inah, ahi zong inah hih pen sianthona nuntakna, siangtho nuntakna, lungsim sianna, mate ngaihsutna sianthona, mi hazatnate om lo, thu hoih lo ngaihsutna om lo. Bang hang cih leh i mawhna kimaisak khin, Jesu sisan in hong sawp siang khin, tua hi ciangah hih tengah tua khit teh sianthona vive inah i lungsimah kiphatsakna om lo ding, kiliatsakna om lo ding, sianthona vive tawh tua kidim. Tua ciang inah taklamah showbread i gen mah banga tua ciang holy place, candlestick, meivak khuam, tua ciangin ah anlum, tua ciangin ah i lut phei takteh altar ci-in ah tua sungah siampite lut thei. Bang hang cih leh hih tengah pen Pasian thu a um mi khempeuh, Jesu sisan hanga sawpsiatna a ngah mite, tua ciangin ah hih tengah khutsila, mate, khutsila, cihnopna, siangtho nuntakna tawh nungta a, hanciam a, tua ciangin ah hih showbread, anlum pen Pasian kammal Lai Siangtho cihna ahih manin ah tua pen nisima ne den ding, nisima sim den ding. Jesu in ah kei pen nuntakna khomun ka hi a cih mah banga nisima ne den ding. Tua ciangin ah candlestick, tua meivak khuam sagihte pawlpi tawh kizom ding. Tua khit ciangin ah tua khempeuhte pen hih altar sungah, holy place sungah lut thei. Ahi zongin ah hih veil a kici kalaka curtain in pen hih tengah dal ahih manin ah tua most holy place, a siangtho mun penpen ah kuamah lut thei lo a, siampi khat bek, kum khat in ah khat vei bek lut hi. Cihnopna ah Jesu in ah khatvei Calvary singkhuam tungah hong sihna hangin ah eite pen tawntung in ah banga biakpiakna, sihna kul nawn lo a, ganhing tawh biakpiakna kul nawn lo a, gupkhiatna i ngahna pen once for all a cih pen tua hih tengah Jesu sih khatvei a sihna hangin ah a man khin ahihna a lahna hi a. Tua ciangin ah a thupi mahmah khat hih tengah bang hiam cih leh veil a cih pen curtain hi in ah, kalaka hi in ah Topa Jesu singkhuam tungah a sih lian le Jerusalem biakinnpi sunga om tua kalaka a kideina hih a sungtawng a kideina pen kiphelkham hi ci. Tua a kiphelkham kalaka pen a letmat thuma sah hi ci. Tua letmat thuma a sah puan pen kikhenkham cih pen a lamdang, khut tawh, mihing tha tawh kikhenkham zo ding hi lo. Temta tawh i at phial zonga a haksa mahmah dinga a sah mahmah, a sa hoih mahmah a kibawl letmat thum ahih manin ah hih tan bang hi ding hi. Ahi zongin ah hih tan banga a sah khat pen ama thu a kikhenkham cih tak ciangin ah Pasian bekin a sem thei hi cihna lahna hi. Tua ciangin ah a tungah i etnop lai khat bang hiam cih leh hih tengah, hih in ah, hih dalna puante in ah pawlpi thu um mite lahna hi. Bang hang hiam cih leh hih dalna puante pen khat le khat, dal khat le dal khat kikhui tuah in ah, kiptakin ah a kiletsakna a hang pen thu um mite pen kizom ngiat ding, ki-fellowship ding, kikhen cih thadah a, a kip theithei a kilen ding cihna hi a. Tua ciangin ah a thupi mahmah lai khat ah hih a nuai en leng, a zawlte nuai ah, a zawl nga nuai en lecin hih khuampekte le leitang kisukha lo ding hi. Tua leitang bang hang kisukha lo hiam cih leh hih tengah dena dalna puante pen hih tungah a kikhuh suk hi in ah, tua dalna puante in ah lei sukha lo hi. A deihna pen bang hiam cih leh tua dalna puante pen thu um mite a lahna hi a, hih leitang pen, ground pen leitung a lahna ahih manin thu um mite le leitung pen kisukha lo ding cih lahna hi. Thu um mite in ah leitung nate sukha lo ding cihna hi. Thu um mi khat in ah leitung na cih ciangin ah i theihsa mah bangin tampi tak om hi. Gentehna, pastor khat in ah leitung politics khawngah va lutlut ding cih pen hih thukham, biakbuk i a lahnopna teltak en leng pen Pasian in ah Mosi Sinai tungah hih zahta a hilh pen kiteltakah a lahna pen hih dalna puante pen thu um mi pawlpi a lahna hi a, bang hangin ah hih khuampekte le leitang kikalah silver sumngo tawh dal hiam cih leh Pasian in ah thu um mite pen leitung na tawh kisawh kha ngiat lo ding hi ci-a a lahna ahih manin, tua ahih manin ah tua i tel dingin ah zong nakpi tak thupi hi. Tua ciangin ah nihna, thumna, hih biakbuk pen khuam kiphut lo se a lamdang dan. Khuam kiphut lo in ah hih ci bangin ah leitang tungah kitung hi ziau hi. Cihnopna kituah kawikawi thei cihna hi a, kituah kawikawi thei, mate mundang ah zong kipuakkhia thei. Tua ahih manin ah hih biakbuk pen permanent a lahna hi loin hong pai ding Jesu i hong sepsakna khempeuh a lahna ahih manin tua i tel dingin ah nakpi tak thupi hi. Tua hi in ah tuni in ah i gen nop ahih leh hih ci banga hih thukham singkuang, tua ciangin ah thukham singkuang tungah mercy seat ci-in ah nih a lahna zong om a, tuate bel gen nawn dah ni in ah i gen nop thu pen Khristian nuntakna khat sungah Khristian khat in ah bangci banga kizopna, Pasian tawh kizopna a lahna ahih manin ah a thupi mahmah biakbuk hi ci-in ah tua sauveipi gen leng zong hun ngah lo ding ahih manin ah tuni in ah hih teng tawh a thu khum hi ni in ah hih biakbuk pen, biakna tau pen ahi ziau ding i sak hangin ah nai tampi tak zong ten, ni tampi tak zong tentan a piak theih a detail in ah ahih manin ah ahi zongin ah tomkim cingin ah tua zah tawh hong hawmsawn hi ning in ah a ngai khempeuh tungah Topa in ah ei thu mite pen tua dalna puan i hih mah bangin ahi zongin ah leitang tawh kisukha lo dinga Pasian in ah Mosi tungah tua dalna puante khuhsak a, tuate mah banga ei zong leitung mi, leitung nate tawh kisukha lo a, Pasian kammal anlumte ne den a, tua candlestick meivak pawlpi sagihte a lah mah bangin ei zong pawlpite mah banga meivak tangsakte i hih theih nadingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen. Lungdam.